pressure kodi zingateka mundu miezi 6 kukonza ziko mina linaonongekeramu chimene ndifuna kulangula pano. Ndaona masiku apitawo masiku 3 4 iwowo anali ndi mkomano ndiye anamutenga nzimayi yosi wa Chisilamu iyayi ndi wa Chikristo anamveka kukala ngati msilamu kumene kuli kunyasisa Chisilamu. Ife ya Silamu sitimangolangula chilangule timakala ndawi yolemekeza boma. Mulungu atiuza Qur'an sura 4:59 akunena bada a'udhu billahi ya ayyuhal ladina amanu inu andu amene muli wokhulupirira atiiu Allah lemekezani Mulungu ndi kumumvera wa atiiu rasuli mulemekeza aneneri ndi kuwamvera wa ulil umuri ndamene akukulamulirani. Ife boma lolamula timalilemekeza tikafuna kuliuza wakulu kaula sadida timaliuza mwa ubwino otani mokala ngati mosakala choncho ya ndiye wolemekezeka bambo namiwa pa ntchito yawo amutenga mundu wa Chikristo ndi kumveka hijabu ndi kumalangula ngati mundu wa Chisilamu kumene kuli kunyasisa chipembedzo cha Chisilamu. Chisilamu sichimangopanga chinawamba ayi timakala ndi dongosolo ine boma likalakwisa timalizuzula koma osati kulizuzula mosakala bwino iya ndandi kwapemba iwowo wolemekezeka anamiwa chifukwa Ambuye Yesu ananena kuti tikati tilibe chimo tingozinamiza inde wina aliyense amalakwa koma azichita zinthu mwa ubwino osantenga mundu wa Chikristo ndi kumveka hijabu kala ngati msilamu kumene kuli kulakwisa kwambiri. Komanso ndi kwapemba atilakwira kwambiri asilamu pafunika apepese chonde tikwapemba kuti apepese zimene achitazo kuntenga mundu wa mayi tikunziwa mayi uja ndi kumampanga ngati msilamu zimenezo ife asilamu zikutinyasa. Ine ndi mmodzi amene ndili wamkulu wa mashehe muno Malawi ndi kwapemba olemekezeka anamiwa sitikwalesa koma asanyasise chipembedzo cha Chisilamu. Mwa Yesu Kristu tapemphera. Amen. Amen. Irani kupanga subscribe pa channel chanu chino cha Bakili Muluzi News TV kuti muzilandira nkhani zosiyana-siyana zomwe tizikukonzerani pano pa channel chanu. Tiyeni tikumane mu video inayo.